Саламатсыздарбы, мен Нұрғазиев Нұралы, Атырау облысынан келіп тұрмын. Осы жаттығу барысында көптеген мәліметтер алдым, өзіме керекті мәліметтер алдым, және де қоғамға қалай өзіміздің белсенді араласуын үйрендім. Көптеген тәжірибелер алдым, жаңағыдай. Осы ендігі бір ойым осы тренингке қатысқаннан кейін бір ойым жалпы маслихаттық депутатқа сайланам деген бір ойым бар. Осы және де Атырау қаласындағы өзекті және де осы қоғамдық өмірге белсенді қатысуыма осындай ойларым бар. Жастарға тілегім осылай әрқарай жастарға көптеген мәліметтер жеткізіп, дұрыс ойлай біліп үйретуін және де сіздерге бәріңізге денсаулық тілеймін. Ойларыңыз өрлей берсін деймін.